O kok khai o jorani. Jephuru ang tamo twiwi video slamnani uansukwi manya wngwi tongmani. O jorao uansukmang uansukmang tamo khlainai, tamo swinai uansukma mwktwrwi lai paikha. Phiya o horo ang imang dalsa nukha. Ei siyong, ei siyong, tamo khe nwng phai nasigwi naidi ani bisingo norokni Tripurani sajwkrok bomo hai khe video khlai tongbaikha. Nasigwi naidi kaham khlai chwlarok borokno naiwi bwswk rang sai tongbaikha. Mokol phiyogwi nasikdi, tesa khe Tripurani sajwk song jotono phone star wngwi thangbainai kha. Mokol phiyokdi, norokni buddhi, norokni shoktirokno hugwi borokni khaja tei khichlango chuwi chukri toni baikha. Mokol phiyogwi nasikdi siyong, khorang tisadi, ulo khe thinango reels ni bagwi rogo yakar kwlangjagani. Phiyokdi mokol, mokol phiyokdi siyong. Mwthak ridi omorokno. Mwthak ridi siyong. और उसके बाद मैंने रील्स पे वीडियो बना डाली। Ho, bahai tamo norok? Aw, Instagram bo o jorao chini Tripura sajwkrok belai khaino bikha bari tongma na. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Phaidi hinkhe borokni kaisa kainwi video rokno nailaiyano. ए, गाड़ी स्टार्ट कर। Nanyam nanyam ba aswk kai khusi boha si. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। वाओ, नीला टॉयलेट और लाल बाथरूम के लिए। और ये मेरे लिए। Chwng bogla chwla rok ba tamo naina tongsa, je norok phunugo, je norok phunukna muchungjago, abono nai ta. Hamya ta uansuk lai di bai bwsang, mwsamungni kokno sao. क्या बात है सर, क्या बात है सर। Nukha nukmale hai phano norok swk sitra nukya khuta. Mokol boro swkang kha. Botolo da na. Tamo nukha bini video hinkhe khoroksa botol o changkol nukha, hai phano se botol tei mwkhango khe mokol tei thangya, mwkhango bo tamo se rwi toni, bini mwkhang sitra na ho, eno khai bohokno ma sukurwi chagwi toni, hwnkhe ba aro mokol bisi thangkha ta. अरे कहना क्या चाहते हो? Sak bwrwini wngma bai sakni manwi no bo jaga o bahai khe use khlainani rwngbai sukha ta. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Talent to tongo no hinwi mano, hapung lelak nani ta. क्या बात है सर, क्या बात है। Tamo mo hai rok yongkha bo pura no kona kona akon no kona kona singkhe ba yongkha ma pura sinai bile. Bwskangni kwrwi phano ungkulung simi phano naidi hinta na. Keji keji makeup riwoi, keji keji filter riwoi, keji keji brightness riwoi se aswk phano kwchwng nugo. O dal tham majwk kwrwi hinkhe naithok hinwi kongda chugra khamo ba. Phiya chwlarokni bagwi le bwskang teibo hit, ungkulok teibo hit wngnani no nango. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Hai phano nini khai borokni swk hit wngya ta. Would like to take notes while I take totes of the Ihi, omo tam phunukma kwlai hino. Omo no mwsamung massage khlai tongma hai se wngwi tongsi bile. Cherai rok tam swrwngnai hino norok no naiwi. Bwrwi bwsa rok khe norok hai khlainani, chwla bwsa rok khe borok no naiwi.